Eh, é mori nha mano. Foi bem na casa mo que está. Bo mulher com nha filho mo que está. Tô, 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 está fixe. Tô está fixe? Sim. Ah. Sente aquele tempo, nha mano. Sente aquele tempo. Nah, bah, tempo está ali, tranquilo. Moço, pero um chiga. Oh, caralho! Olha mãe! Oh, oh, oh! Inxalá! Moço, não tá dando na comicha, moço. Oh, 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 oh! Inxalá! Inxalá! Ya, ya, menina, ya, no, sí. Ya no está lá, ya, eu quero foto, quero foto, ya, tá. Sim. Wait, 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 wait. Ei, wait, wait. Mano, vai fazer foto, vai fazer foto lá agora, moço. Está muito chindo, gosta para chindo da chindo de cima. Mano, vai fazer foto lá agora que falamos. Desculpa. Sim, já está desculpado, mas vai xingar lá agora. Eu monto, eu monto muito, não tem chindo de cima fazer foto, mano. Vai fazer lá, mano. Deixa ele maneiro cabeça. Ei, ei, mano, vai fazer foto lá, mano. Bota falta de respeito, mano. Moço, não quer fight? Não, quer fight sim, mano. Porque a gente dá ali tranquilo, tá tomando sem sombra. Pode mexer. Moço, se o cara tem músculo, tem um problema. Não é problema. Não quer fight sim, porra. Não quer fight sim, levanta então, foda-se. Ei. Ah, tranquilo. Tranquilo. Está forte, hein? Oh, yeah, quero um classe de exercício, um classe. Ya, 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 mano. Pai, vou classe exercício, mete pa cu, ó. Mano, preto lang sa katayo mo. Tapos rosto trancar para que eu me baile atrás rosto. Ué, que passa? Kusa katayo moço? Tudo com eu obedeci, mo tayo ver que lesian. Ah, foda-se. Mas eu puto com eu puto com eu obedeci, Kusa katayo caralho. Que passa? O cata pare de eu ver que moço? Mas eu mundo com eu tayo ver que caralho. Foda-se. Ai, coño. Ei. Bom, gajo é cego, mano. Foda-se.